Thank you very much. Abantu ba minto abasaye bonsipi imeyagusiese mwabeta oyo Duke Maingechate igo lituko lia rero iga lia juma 4 chinsa chia mugoroba natalire ga Kisii University Amphitheatre ese gocha kororanga ki preparations chiomo iga tokabuga to youth mentorship lituko lia mambia iga asto gocha gukwanira abasaye bonsipi bali bakora form 4 bauchi kogenda chi university ose chi college imeyagusi na Kenya ngima kubakwanira amang'ana kibao kora baipukane nechitabi chiobonywa bwa marua chisigara na mario gande ayogotindia nabo igo ntukwanira amang'ana ya relationships imeyechi school na kyo muntu okomenya ng'aki omuntu ogwazusheti buya n'abanafunzi bande n'abalimu nabo igo ntukwanira n'amang'ana betting addiction abasaye baita abange basireire asogo bet bago bet goetera chia bintu bine ngo bago ng'avieta na kiango mwanafunzi oike skuru onyora gusena elblon ogendo bet nero yonspi osotomera chibesa kane school fees ogendo bet mwishoe chibesa chiri chia sira chionsi okora koengenta guse kuba depressed ibina bibi ntuko kwanera nabo igo anene mono ntukwanere ng'ana ky'omusae oko manage between talent na masomo nabiranyarikane kore talented bunanje ndo musani ng'aki okora kwa manage between talent kuhakikisha ya kwamba talent yutari go interfere na mang'ana ya masomo au egere okine kobo muntu ore all round within the society ebibyonsi pina bitogocha gutwara mambiga iko nasabire kamuranche musaunde bwensi orandonsi esegusi yabeta ni nchumambi event yege kare free of charge ni nchuga togocha guchaka registration 2:30 umuyego gocha kubabweri tukorigi mabaka guika saa 10 ya mugoroba ntubugate panelists y'abantaba ya babo umuske Edina Kangwana Silas Nyachuani Noakare very learned ladies buno yo mukuru Claire oromuntu munene sana rugoroga ari Kemri Nairobi. She'll be here to talk to young people kubaeresanga na ki ogwepukana na mang'ana no nyana ya marweire imeye ye university use college so kogenda nabo igo narucha abasaye banda bange ababete bagusabanga gaki na intu twanchere ndaito go statinga umusaye nabiranyarikane gwakorire skuru norenka or the like nere nabo toko twenanira amabaga msinioka yekora we expecting gutwara abantu gaiga between 400 to 500 people here at the university mambia igo karibu mwezi nabaga neirio mugoroba omuya tumerane mambia nkyo tosemanie egere tusikigesa kugito kiagusi posio mbia mono sana.